Maintenant, on va lancer la suite du cours éléments de psychosociologie. L'adolescence. Définition de l'adolescence, c'est la période de vie qui se situe entre l'enfance et l'âge adulte, c'est-à-dire entre 12 ans et 20 ans. Cette période, on va la diviser en 3 sous-périodes. Voyons maintenant les caractéristiques de cette période. Premièrement, l'étape biologique. Au cours de l'adolescence, il y a un développement important des caractères sexuels, avec une croissance pondérale rapide. Ça veut dire تيكون واحد الكاركتير تيبانو النمو ديال لي كاركتير سيكسيوال وتيكون واحد الكرواسونس ça veut dire الانسان تيزاد فيه في لو بوا تو داكو تيبقى تزيد ليه في واحد لو بوا داكو تنشوفوه قبل من لادوليسونس فواحد الشكل ولكن في لادوليسونس يعاود يبان لنا في واحد لا فورم اخرى دونك كاينه اون كرواسونس بونديرال ça veut dire du poids rapide. Ça se regarde beaucoup chez les filles. Deuxième étape, c'est l'étape affective. مرحلة ديال العاطفة. Elle est secondaire aux facteurs biologiques. Le développement affectif est caractérisé par des pulsions nouvelles qui sont étroitement liées aux transformations corporelles, ça veut dire du corps, et à la sécrétion des hormones sexuelles, d'où la naissance des désirs, du besoin affectif et des pulsions sexuelles. C'est une période obligatoire au développement affectif. L'adolescent a le sentiment de son existence, la vie émotive devient alors importante. Donc, la période, l'étape affective, elle a caractérisée par les pulsions affectives de l'atifa et le besoin sexuel. Désir dire le besoin sexuel. Troisième étape, c'est l'étape intellectuelle. L'adolescent acquiert un nouveau mode de vie. Il devient critique par rapport à tout ce qui l'entoure. La famille, la société et l'école. C'est le chemin même vers la maturité intellectuelle. Il acquit le sens de la responsabilité. Donc, pas de la période, troisième période, la période, l'étape intellectuelle, elle est caractérisée par l'acquisition, ça veut dire هذاك le garçon, l'adolescent, تكتسب un nouveau mode de vie, le mode de vie جديد. ولكن هو تيبين كريتيك تولي تينقد اي حاجه تبدا تينقدها هي الانتقاد هو اللي تيكثر عنده بارابور ا تو سو كي لونتور كاع المحيط ديالو تيبدا تينقدو. باغ اكزومبل لا فامي وقت ما تدخل للدار اشنو هاد الماكله اشنو هادي من على هاد الصداع مال هادي داكوغ هي الانتقاد. لا سوسيتي المجتمع تينقد المجتمع فيما بان شي حاجه صغيره تيكبرها هو دونك الانتقاد. اي ميم ليكول هاد ليكول اش تجينا اش من القرايه هادي اش في غادي نخدموا فين هادي دونك هي الانتقادات داكوغ. وفي هاد لا بيريود تيولي عنده تيولي تيشوف واحد الفيزاج واحد الشمال واحد الطريق ديال النضج الفكري تولي عنده واحد النضج الفكري وتولي تيشوف واحد المبادئ ديالو تولي عنده مبادئ اخرين اي انسي سويت اي الاكيد تيكتسب اوسي لو سونس ديال لا ريسبونسابيلتي تيولي عنده ديك المسؤوليه تعتبر المسؤوليه عنده مسؤوليه. maintenant نشوفوا اشنو هما لي ريسك ديال لادوليسونس خطر ديال المراهقه. Les risques de l'adolescence sont, premièrement, la perte du sens de responsabilité, témoignée par la négligence des études, par la désobéissance des parents. Donc, tu l'as عنده واحد الشكل ديال était négligé. Donc, les études ديالو ما بقاش يديها في القرايه ديالو تولي تيتجاهر تولي ديما تيعكس لي بارون يقولها ليه واحد الاتجاه هو تياخذ واحد الاتجاه اخر تيلاحظوا على شي ملاحظات تيقولوا نتوما ما تعرفوا حتى شي حاجه دونك تكون عنده لا نيغليجونس اي لا ديزو اوبيسونس ما باقيش والديه لي بارون تيقول هذه الحاجه هو تيدير الكونتري ديالها. الحاجه الثانيه هي لا ريغريسيون ا دي مود انتيريور. لا ريغريسيون ا دي مود انتيريور سا فو دير تيرجع لواحد المرحله ديال الطفوله تولي تيفيه داك كريتيك بزاف تولي فيه لي كيسيون تيبوزي لي كيسيون بزاف تولي فيه داك الخنات يولي خصك توجد ليه هادي وتوجد ليه هادي وتوجد ليه هادي بحال ان بيتيت انفون تولي فيه داني لي زاتيتود اغريسيف تولي فيه العنف اغريسيون لا في الهضره ولا في كلشي
تتولي عنده واحد لا نيسونس واحد السونتيمون ديال لانسيكوريتي ما بقيش يحس بالامان دونك احساس بين ماشي معيش في الامان l'adolescent devient esclave des normes du groupe يولي هو عنده واحد الجروب نتاع الرفقاء ديالو الحاجه اللي قالوا ولا الحاجه اللي اتفقوا عليها هي اللي تيدير هو معاهم يولي هو اسكلاف عبيد ديال هذيك المبادئ ديال داك الجروب حاجه اخرى تتولي ثاني عنده اون ديفياسيون سوسيال انحراف اجتماعي باغ اكزومبل تقدر ياخذ لي دروغ ديال لا بروستيتيسيون يقدر يعترف دي مالادي ترانسميسيف سيكسيولمون ترانسميسيف دونك تولي عنده واحد الانحراف اجتماعي تولي عنده ثاني شكل اخر ثاني تولي عنده لاباريسيون دو نيجاتيفيزم لو نيجاتيفيزم يدي توجور تيقول نو تكون تقول هذه تيقول هو العكس ديالها دونك يدي نو جو بو لو فير موا مي تقول لي شي حاجه تقول لا غادي نديرها لراسي انا ما تقول ليش داكشي اللي بغيت نلبس ولا داكشي اللي بغيت ندير داكور il devient un moyen actif d'exprimer sa colère تولي عنده دغيا لا كولير دغيا تيتسبب في لا كولير il existe d'autres formes de négatifisme عشان هما اخرين ثاني شكل اخر ديال النيجاتيفيزم ديال السلبيه لو شوا ديال لي زامي تيولي تيشوازي دي زامي ماشي مزيانينش لو شوا ديال لي زيدي تيولي عنده افكار ومبادئ خايبين اتسيتيرا اتسيتيرا شوفوا maintenant شنو هما لي changements observés chez les filles et chez les garçons pendant la période de l'adolescence. Voyons maintenant les changements observés chez les filles à l'adolescence. Donc à l'adolescence, il y a apparition de poils chez les filles, surtout au niveau des jambes, au niveau du pubis et au niveau des aisselles. تتولي عندها mu de la voix. ولكن هي تتبدل لها الصوت ديالها ولكن ماشي بحال لو غارسون تتبدل ليه اكثر من لا في دونك مي دو لا فوا المهم تتبدل لها شويه الصوت ديالها ولكن ماشي بحال لي غارسون اشياء تيوقع لها ثاني في الادوليسونس ترانسبيراسيون بلوز ابوندونت سور تو لو كور تتولي تتحرك لو كور ديالها كله هو تيكون تيعرك دو طون زون طون تتولي تعجبها بزوان ديال لوتونومي تتولي تبغي الاستقلاليه ديالها وليمونسيباسيون خصك تبغي تبقى تتشارك في اي موضوع تبقى تتشارك فيه تتحبط باش تشارك فيه تيكون عندها ثاني اباريسيون ديال لاكني هي حب الشباب تيبان في الوجه اباريسيون ديال لاكني تيكون عندها ثاني اباريسيون دو ديزير سيكسويل تيكون عندها ديفلوبمون ديال لي سان مع ديال لي هونش au niveau ديال ديفلوبمون ديال لي سان تيبانو لي سان مزيان اي ديفلوبمون ديال لي هونش علاش ديفلوبمون تاع لي هونش لحقاش تتوجد باش الا كانت اون مامون وحملات وبتولد تكون عندها داك منين يدوز لي سباس منين يدوز داك الفيتيس دوك لي هونش يساعدو باش يدوز الفيتيس نورمالمون دونك تكون عندها ان ديفلوبمون ديال لي هونش اي ديفلوبمون ديال لي سان تكون عندها موديفيكاسيون دو لا فيل 2 à 3 ans avec le premier règle la vulvaire c'est هي تتموديفي تتشونجي et تكون عندها enfin apparition des menstruations les menstruations كما عرفتوهم هما ديك الدورة الشهرية هادو les changements observés chez les filles pendant l'adolescence نشوفوا maintenant اشنا هما les changements observés chez les garçons pendant cette période. Donc la garçon aussi, il y a apparition du poil au niveau du visage, au niveau des jambes, au niveau du pénis et au niveau des aisselles. Le pénis c'est la région génitale chez le garçon. Et au niveau des aisselles, تكون عنده مي de la voix ولكن plus marqué عنده هو chez les garçons plus marqué أكثر من البنت. Transpiration plus abondante ولكن ماشي dans tout le corps. Il est localisé, محدودة. Besoin d'autonomie, la fille, la même chose. Besoin d'émancipation. يشارك في أي حاجة يشارك فيها. كم شاركوا هاد لا بيرسوناليتي ديالو. تكون عنده حتى هو aussi l'apparition ديال l'acné. تكون عنده apparition du désir sexuel. عنده un développement de la musculature. Développement de la musculature. Au contraire, البنت ما عندهاش développement de la musculature. عندها allongement. تكون عنده allongement ديال les bras. Les bras diablou تيطوالو allongement ديال les bras et enfin augmentation du volume du pénis et des testicules
Donc, les changements qui sont observés chez les filles et chez les garçons pendant l'adolescence. Je vous maintenant l'adulte. Définition de l'adulte. L'adulte, c'est la période la plus grande de la vie. Elle se situe entre 20 et 90 ans. هذه المرحلة هي أكبر مرحلة في الحياة ديال الإنسان اللي تتكون ما بين 20 عام حتى 90 عام تقريبا. Un adulte est un individu qui a complété sa croissance et qui est prêt pour assumer son rôle dans la société. واحد الإنسان اللي كمل داك النمو ديالو ومستعد باش ياخذ الدور ديالو في المجتمع. Les caractéristiques de l'âge adulte. Les caractéristiques de l'âge adulte sont l'intégration sociale, l'indimage ijtimaï, l'intégration sociale. Le jeune adulte acquit une certaine indépendance, ça veut dire qu'il يكتسب واحد الاستقلالية vis-à-vis de sa famille. Il prend une certaine place dans l'organisation. C'est-à-dire واحد الموقع في المجتمع. La maternité et la paternité représentent les rôles les plus importants. الأمومة مع الأبوة تعتبروا هما الأدوار المهمة في الحياة ديالو que doivent assumer les jeunes. Elle traduit l'adaptation sociale dans une période distinctive de la vie. تأقلم مع المجتمع في هذه البيريود نتاع الحياة ديالو. Petit 2, l'intégration professionnelle. Le choix de la professionnelle de l'adulte est souvent guidé par l'orientation des études. Donc l'orientation الاتجاه ديالو ديال القرايه ديال الدراسه ديالو تيبان ليه لو شوا ديال اش بغا يدير في المستقبل، اشنو هي الحرفه اللي بيختار في المستقبل. هادو واحد عند بعض لي زيليف بعض الطلبه، ولكن عند واحد اخرين دونك شي دوطر سي لو ميليو سوسيال المجتمع اي لي سيركونستانس كي ديتيرمينو لو شوا. دونك داك المجتمع والظروف نتاع الحياه ديالو فاش عايش هو اللي تيحدد ليه لو شوا ديال ديال الفيتور ديالو الخدمه ديالو. La jeunesse est généralement la période de mariage. Ou la jeunesse, qui m'entend à fond, c'est la période de le mariage. Le couple peut rencontrer certaines difficultés. Cela impose des responsabilités nouvelles, l'équilibre du couple. Donc, في المستقبل تشوفوا الزواج هو اللي غادي يكون عنده في هذه البيريود ديال لادولت ان شاء الله. L'équilibre du couple dépend de la reconnaissance. Donc, داك التوازن ديال الكوبل اللي تيحدو هي لا ريكونيسونس دو لان اي لوتر. كل واحد تيتشارك مع الاخر وكل واحد تيأكسبتي الاخر، كل واحد تيقبل الاخر باش يقبلو حتى هو. Donc tout ce qui dépend de la reconnaissance de l'un par l'autre et l'acceptation de soi et de l'autre dans sa différence. يتقبلو بالسلبيات ديالو بالايجابيات ديالو. شوفوا maintenant les responsabilités de l'âge adulte et les rôles ديالو. Les responsabilités المسؤوليات ديال l'âge adulte مع الدور ديالو. دونك هذاك الادولت il doit s'adapter خصو يتأقلم مع لو كونجوا هو الاول، مع الشريك ديالو، مع لي ممبر ديال الفامي، خصو يتادابتا مع في العمل ديالو، يتادابتا مع لي سامي ديالو، مع لو رول ديال لا باترنيتي مع لا ماترنيتي، الدور ديال الابوه مع الامومه، aux exigences morales طلبات المعنويه وطلبات الماديه. دونك هادو هما لي ريسبونسابيلتي ديال لاج ادولت مع الدور ديالو. شوفوا maintenant la dernière période ديال لا vieillesse. Définition ديال لا vieillesse. La vieillesse c'est un stade qui suit l'adulte. Le vieillissement peut se définir comme l'action du temps sur la personnalité et la vie. Donc, la vieillesse هو آخر حاجة عند الإنسان في العمر ديالو. C'est un stade qui suit تتبع l'âge adulte. والفيسمون اشنو المعنى ديال الفيسمون؟ الفيسمون peut se définir هو l'action ديال الوقت
l'action ديال الوقت sur la personnalité ديال الانسان، sur الشخصيه ديال الانسان. شنو هما لي سين ديال الفييسمون؟ لي سين خاطر الفييس عندها دي سيمبتوم دي سين. لي سين اللي تيبان بزاف هو لاباريسيون دي ريد كي سون بلو بروفوند. لي ريد هما التجاعيد، apparition des rides plus profondes. Deuxièmement, blanchiment des cheveux. Troisièmement, diminution de la masse musculaire et de la force physique. ديك la masse musculaire ما تلقاش عنده دوك لي ميسكل، تلقى لي ميسكل ترخاو وما تلقاش عنده واحد la force physique. Ensuite, نشوفوا l'apparition de l'arthrite et du rhumatisme. L'arthrite, c'est l'inflammation des artères, du rhumatisme, c'est l'inflammation des articulations. L'apparition de l'arthrite, c'est l'inflammation des articulations et du rhumatisme. Et le dernier, affaiblissement et ralentissement des fonctions urinaires et cardiaques. Affaiblissement مع ralentissement ديال الوظائف ديال التورا ديال القلب، الوظائف ديال القلب وديال les reins. Le vieillissement il agit sur le vieillissement il agit sur la santé. donc تكثر الامراض عنده يحتكي الواحد يتكثر على الامراض لحقاش كلهم لي فونكسيون الوظائف ديال الجسم ديالو كلهم عياو بالخدمه، لحقاش خدامين تقريبا 80 عام 70 عام 90 عام خدامين، دونك في اخر الحياه تيعياو. دونك le vieillissement il agit sur la santé, il agit sur la dépendance. La dépendance ça veut dire تيولي تعتمد على الغير، ما باقيش يولي استقلالي في المعاملات ديالو في الحركات ديالو، تعتمد على شيء اخر لحقاش هو عيا. لا ديبوندونس جو ديبون دو كيلكان. troisièmement les problèmes psychiques. تولي تنسى، تولي عندك بروبليم بسيشيك، تولي بزاف تنسى. لا ديمونس. لا بيرد دو ميموار، بعد نبغي بيرد لا ميموار، بعد كنا سيديو زهايمر. داكوغ. لا بيرد دو طرافاي، كلهما هادو sont des actions qui agissent sur le vieillissement, sur la vieillesse. Les contraintes du vieillissement. Donc il y a plusieurs contraintes dans le vieillissement. Donc on va citer quelques contraintes. Donc les contraintes du vieillissement sont de plusieurs niveaux. Je vous maintenant les facteurs physiques. Au niveau de l'appareil cardiovasculaire, au niveau de l'appareil cardiovasculaire, تتقع l'athérosclérose. شنو هي l'athérosclérose؟ l'athérosclérose هي au niveau des artères de tout l'organisme. تلقاو واحد une partie ديال لا graisse تتحاول تبوشي لي زارتير، تتبوشيهم، تسمى l'athérosclérose. تبدا تقريبا من لاج ديال لاديت وهي غاديه تتفورما حتى لاج ديال لافييس. دونك au niveau ديال لي زارتير تلقاو دي بلاك ديال لا غريس، وهاديك لا غريس يحاولوا يخلقوا مشاكل في لي زارتير. تلقاو l'hypertension artérielle. Ça c'est au niveau de l'appareil cardiovasculaire. Au niveau de l'appareil respiratoire, on remarque que le malade, que le vieux a de temps en temps des bronchites chroniques. Bronchites chroniques, donc inflammation des bronches. Là, des insuffisances respiratoires. De temps en temps des pneumonies, ainsi de suite. Au niveau de l'appareil cutanéo-muqueux, les rides. Les rides, moi, au niveau de l'appareil articulaire, l'arthrose, inflammation des articulations, les fractures. Au niveau de l'appareil urogénital, la prostate. وهذيك لاباسيون وقع فيها في الاخر تقريبا بزاف، تكون الناس يخافوا من بزاف على الفييس، هي ان ادينوم او ان كونسير. او نيفو دو لاباري سونسوريال، داك الاحساس الحس، تلقاو العينين تيجيو لا كاتاراكت الجلاله، تشوفوا الناس كبار بزاف تكون عندهم ديك الجلاله، سي لو باسيفيكاسيون ديال الكريستالان، تكون عنده واحد متبقيش يشوف مزيان، وتتكون عنده اون بريسبيسي. La presbytie, il ne peut pas voir ce qui est proche de lui. شي حاجه قريبه ليه ما تيقدر يشوف حاجه بعيده، وشي حاجه اللي قريبه ما تيشوفها شيء. تكون عنده واحد لا مالادي ديال لي اللي تسمى لا presbytie. Et enfin diminution de l'audition. ولا تلاحظوها نتوما لي فيو ما تكونش تنقص ليه السمع، وتجي حتى لحدا ودني عاد تبقى تغوت باش تقدر على الاقل يسمعك شي شويه.
diminution de l'audition. Ce sont des facteurs de contrainte de vieillissement. Les facteurs psychiques, la perte des amis, perte des d'accord. Donc la perte des amis, à un sens large, elle correspond à un tableau noir. La perte du savoir-faire, la perte des capacités physiques, la perte de la mémoire, la perte de la santé physique. Ce sont tous des facteurs psychologiques.